nindeeba aha hookize abarikuba nibotsya kunu bo nibaba nibakora ki? Nindeeba nkaho obunyaatsi buri nk'obwokize. Mbwenu obu obunyaatsi obu orikureeba aho hookize, Itwe ku turikuba turi oku orikureeba hookize ebi ebinyaatsi abaana nibazamu waaba nooyenda kwokyezamu ekintu kyona abarikwokyeramu nk'ebitookye abarikugira ki abamwe ebi barikwenda kukoreramu so omwanya ogu nibagukozesa kandi n'aba abarikwetaaga kuzamu kushabiramu ebitari by'ediini ebitari bya Ruhanga so omwanya ogu nibakira kugukozesa. Ebitari bya Ruhanga itwe nituteekateeka ngu eby'okuterekyerera eby'abacwezi ebi ebi bakuramya so omwanya ogu nibagukozesa ahabw'ebintu ebyo so nikyo orikureeberaho eibaare eryo. Nooreeba eri eibaare ahu waanongambira kugira ngu karikozirwe riti ngu bookiizeho, eri eibaare nooreeba ni nk'akatebe kariho nka sitting room. Haniho naaba nsitami. Hati sitting room hati omwe nasitama aha nk'oku orikureeba nsitamireho, ondiijo ashutama aha, ondiijo ashutama aha, noreeba buri muntu aineho entebe Mwokyezaho ye. ebicoori. So nimwokyezaho ebicoori, nimwokyezaho, nimuriiraho ekiihuro kyanyu eki murikuba mutebeekanise kuriiraho aho aho. Kandi hafukiirira gye. So akanya aka nikafukiirira noreeba harimu amabiho. Tikiine kyoya kiri aho, n'obu haakuba omushana nigujwa munonga, omwanya ogu gwe niguba nigufuka guba gutaine kyoya kandi n'aka akamuri ak'ahaiguru nikayamba kushohoza omwoya gw'omuntu omwitsyo kwitsya gye embeho kureeba ngu at least yaabaasa kuhika abantu aba abari omuri ogwo mwanya. Tihariho nyamaishwa ezirikutuuramu ezirikukunda obufuki? Aha tiharimu nyamaishwa yoona. Ogwo omwanya Ruhanga akagutebeekanisa gye ngu hatakaazamu ekintu kikwatiraine n'enyamaishwa n'obu yaakuba nk'enjoka tizikukunda mwanya ahakufuka munonga so n'ezi enyamaishwa nazo nizetaaga kuza ahantu ahakutagata so tizikuza mu bufuki omwo. Mbwenu ogwo omwanya nikwo gwemereire guti nooreeba guboneire, nooreeba gwine Omu sayidi egi waareeba ebishengye nootoorera aho oza omu kishengye kimwe oza omu kishengye ekya kabiri oza omu kya mpaka ohikize ebishengye 12 ebi ebi naagamba. Kwonka sayizi y'ekishengye nooreeba at least neefundamu waaba nooza omuri otwo tushengye n'oku oguma nooba muhango so torikutahamu ahabwa sayizi yaawe. Kwonka bari bakye nka aha sayizi eyangye bo nibatahamu barambura ebishengye ebyo. Mbwenu omwanya ogwe n'ekintu kikuru munonga, nitushaba ngu n'abandi baije barambure ogu mwanya bagureebe kandi turi omu kyaro eki barikweta Karegyeya ekirikushangwa omu Nyaruyanga. Iwe noogira nka gavumenti ogu omwanya yaagira oku yaakora nigubaasa kuhinduka eky'oburambuzi kihango ahabwa disiturikiti ya Ntungamo? Yes, nyowe ningira ngu ogu omwanya gavumenti yaaguteekamu amaani ekateekaho amaju, ekateekaho ebintu birungi ninga bakapangisa ogu omwanya ekareeba na bakama b'ogu mwanya, mukama w'ogu mwanya nibamweta Yosefu akafa bambi mukama amuhe ekihuumuro kirungi. Then omukazi we nibamweta Flora mwamureeba omukazi arikwetegyereza nk'oku yaagyezaho akabaheereza history ei arikumanya omu mwanya ogu. Naanye niinyongyesererezaho ngu ebi yaagambira TV West n'amazima naitwe nitubyemanyira nk'abantu ba Karegyeya na Reveranda tukahiirwa nk'oku yaabagambira buzima omwanya ogwe nikwo guboneire gusyo nikwo guri omwanya murungi gw'oburambuzi. Hariho omwanya ogu twaba turimu yaaba eri dayiningi mbwenu hati egi sayidi egi n'ey'ebishengye ebi naaningamba 12 nootoorera aho ekyo n'ekishengye n'ekyo n'ekishengye kwonka ahabw'okugira ngu sayizi yaitu yaayeyongyeire oku orikuza kuraba aho oreeba hafunzire kwonka ekyo n'ekishengye ekyo n'ekishengye Nk'oku naanabagambiire ngu ku okutaahamu noinama kandi okihika omunda oyemerera nk'oku mwareeba twemereire aho, so ebyo nibyo bishengye 12 by'eibaare ebya Nyaruyanga. Hariyo otwizi nimpurira nitutonyatonya nitukuteera omu mugongo. Hati ago amaizi nago kuguma nigatonya kugira ngu omuntu n'obu yaakugira ekyoya, amaizi ago gamuyambe kuguma nigamutonya aha mubiri. Nihazayo obutuzi shi ka ninka nka z'obutuzi? Aha omwanya turikuzayo butuzi kwihaho ekikureetera ekyo n'okugira ngu omwanya ogwe Ruhanga nikwo yaagukozire. Hati iwe noogira nk'eri itaka niriba niriruga ninga ninga n'eiju erikuruga aha bunyaatsi? Eri itaka eri itaka niriba Ruhanga nikwo yaakozire ogu omwanya. Ahabw'okuba we akaguteekaho obufuki obu obw'okureeba, eitaka nikwo riri rityo, amaizi agu orikureeba nigaruga oruguru nigatoonya nigashuuma, so nigagwa omu itaka eryo. Kugira ngu eitaka eryo rikaatunga obufuki bw'amaani hatakaagirayo ekyoya, so abantu waaba naaza omuri eryo ibaare atunge chance y'okugira ngu taine kyoya ekiri omu mwanya ogwe abe natambura gye. So Ruhanga nikwo yakozire ogwo mwanya. Turi omu nyanga y'eibaare turi kunu omu kyanga ekya Karegyeya turiyo niturambura enyanga y'eibaare egi. Baatworeka ngu okwo aha mutwe hariyo eibaare ery'okuteera kandi rikagamba nk'engoma. Mbwenu nk'oku twatandika tukutaaha omu nyanga y'eibaare eri nikwo turiyo nitushohora kwonka ku turamare kurishohoramu nituza kutemba kandi tuze aha mutwe Tureebe eryo eibaare eri baagamba nirigamba nk'engoma, naryo turiteere tureebe engoma ya kunu oku erikugamba. Puroguraamu n'ekyanga kyawe, guma naanye, omuheereza ndi Ivan Tusiime. Tuteere engoma. N'engoma. Tukaba tuteera engoma turi aha turiisize. Tweta abaana baija kushaba tushabire aha. Nk'abo aba kare ku baayebagira bateera engoma eza church nohurira kurikugamba nk'eya church. Hakazaho n'akaina. Eri naryo nirigamba kwonka eri tirikugamba munonga. Buri rimwe riine sound eyaryo. Sebo nakwakira nareeba noteera engoma nkoku omwana mutworeka ngu eibaare eri nirigamba nk'engoma. Ateera engoma mukamuteerera ki engoma aha ekigyendererwa ky'okuteeraho kikaba kiba ki? Ekigyendererwa ky'okuteera engoma tihaine ekigyendererwa eki twabaire tugyenderera kwiha ahu twabaire tuba turiisize nk'abaana twateera aha ibaare ohurira rikugamba so nikyo kyareetsire nituguma nituteera engoma owaaba ateeraho ayeta mutaahi we ateera ibaare eryo nirigira ki nirigamba nk'engoma so kifosinga buri muntu kukimuhayiiriza kwija buri omwe kugira ki kuteera engoma noreeba ku baateireho n'akaina. Bakahateera ryibira. Kwonka itwe tukirikukura eibaare eri nk'oku waareeba ebishengye tukaba tuhenda ebicoori, tuhenda ebitookye nibakweta okutoga. Twija twotsya ebitookye byaitu okwo omu ibaare, twotsya ebicoori turya, tukiheza kurya tutemba tuza aha tuzaana tuteera engoma tuteera engoma tutaagura tuzina. So ekyafaayo ekindi tukaba tushangaho emiriro, okiba ori aho oreeba nk'omuriro gukwaka, okiija oronda ahu gwaba nigwakira hagira ki habura, batugira ngu naabo n'abacwezi omwazi omu kiro, omu kiro ahabw'okuba omuriro ku orikugureeba ekiro, okiijaho omu kasheeshe orikwenda oreebe omuriro ahu gwaba nigwakira. Oshanga kandi hatagizire ki, hatariho oruhiira. Batugira ngu abo n'abacwezi, eibaare n'ery'abacwezi eryo. So abaana abaingi bakaba batiinaho, abantu abakuru nangwa bakaba batiinaho, kwonka itwe tukaba twijaho tukureeba tukwenda tureebe omuriro ahu gurikuruga. Kuhikaho tushanga kandi gutagizire ki. Tukaba tutiina kwonka oku otahikaho aha muheru aho, tukaba tuzaanira omwo omwahaihi. Ahabw'okuba waahirigita okagwayo okwo noofa. Kikwitse ahaiguru y'eri erihango eryo. So ku kirikukwata ahaiguru hati sound eshohorera kuriya ahansi. Nikyo kirikugambira nk'engoma. Eki nakyo nikigamba. Nikishohoza sound yaakyo. Ebindi ebyafaayo iwe eibaare nk'oku okuzire noorireeba nibiiha ebirikukwesiimisa kushanga ngu eibaare eri mukaryenjoyinga nk'abaana? Hati eibaare eri kuryenjoyinga kwaitu tukaba twesherekanamu omuntu akuronda nikyo twaba nitukugambirira ngu harimu ebishengye, ebishengye just n'otwanya tukye tukye munonga t'ekishengye nk'eky'enju kwonka omwana ku yaabaire areeba akasayidi aka ati eki n'ekishengye oshanga tukwesherekanamu ekishengye kyangye n'eki. Muzaanirayo akahuna. Akahuna. Kandi hati ekiizire nikiija, hati oku okushaba okuhangire oku, oraba buri omwe hati aine ediini ye. Hariho abakwija bakashabiraho. Bareeta oshanga empagara z'eminekye, oshanga sooda, obumwe basigamu n'esente, abaana abarikuba bariisize omwo baziihamu bazitwara. Ahansi naareebayo n'akayungu. Aka hariyo akanyungu nibateekyerayo barya bashemererwa. So nibakira kwija kushabiraho. Yebare watandika nanye puroguramu y'ekyanga kyawe. Turi omu Nyaruyanga omuri Karegyeya disiturikiti n'eya Ntungamo. Kandi nk'oku wareeba oku twatandika niturambura okwo ahansi omu nyanga y'eibaare twahika n'aha mutwe ahu batworeka eibaare ririkugamba nk'engoma. Okutandikira hariya nirigamba noteeraho nirishohoza sawundi etarikushushana na wateera aha nirigamba na wateera hanu nirigamba na wateera aha nirigamba ahu batwire nibateera aha henyine niho hagamba gye nk'engoma noreeba akariteera hazaho n'ekiina ahakugira ngu nibakunda kuteeraho nihagamba gye nk'engoma. Hoona aha mutwe gw'eibaare eri nihagamba kwonka naha nihashohoza sawundi etari ya etarikushushana n'eya ngyenzi yaayo. Mbwenu nibyo byafaayo bimwe ebirikushangwa omu mwanya ogu. Buri Rwakana nitutambura naiwe tukworeka emyanya etari emwe n'emwe ey'ebyafaayo omu kyanga kyawe. Hoona ahu orikuba ori nitureeba ngu twahikayo twakuhitsyaho ebyafaayo hamwe n'eby'obuhangwa ebirikushangwa omu kyanga kyanyu. Eri izooba naakora na Asaph Turyaheebwa aha kamera, nyine Privence Akampurira producer, Beka Kwikiriza naatebeekanisa ebishushani ebi. Mwena mwebare amaani agu murikutamu kureeba ngu puroguraamu egi kandi yaaba ey'omutaano. Nyowe omuheereza waawe ndi Ivan Tusiime. Ka tureebane Orwakana orurikwija, TV West neehinda, raara kurungi. TV West Nehinda ninkutangirira aha puroguraamu y'ekyanga kyawe. Turi omu kyanga ekya Nyariyanga ekishangwa omuri Karegyeya omu disiturikiti ya Ntungamo. Omwanya ogu guriho enyanga y'eibaare mbwenu omu puroguraamu egi nituza kukworeka enyanga y'eibaare. Waaba nondeeba already naatandikire kutambura nyineho bamwe abataka abanyebembeire kwonka ku orikuhika aha kandi orotama ogyenda mpora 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 nootamiza kwonka bangira ngu okwo omu maisho ku tuhikayo haba hahango mbwenu niinyesiga ku turahikeyo nituza kwemerera nitubaasa kugaaniira tukuhitsyaho puroguraamu egi. Turi omuri Ntungamo tambura naanye turambure eibaare eri omuheereza waawe ndi Ivan Tusiime. Ka ntambure Asaph Turyaheebwa ndi enyima naakwata ebishushani abamwe banyebembeire. Nindeeba omwanya guboneire, tugyende hamwe turambure omwanya ogu. Twakwakiira aha puroguraamu y'ekyanga kyawe, tuhe amaziina gaawe. Amaziina gangye ndi Tukahirwa John, enzaarwa ya Karegyeya. Aha mwanya ogu nibagweta Karegyeya kandi eibaare eryo eri orikureeba nibaheeta Nyaruyanga ahabw'okuba harimu enyanga y'eibaare erimu omuhanda. Kandi enyanga egyo erimu ebishengye nahabwekyo ku orikuzamu noshanga birimu hariho abantu nibaija barikutayayira obumwe oshanga nibaramizaho nibatagurira nibeshongora basiibaho nk'eizooba ryona nibatekyeraho bariiraho obundi banyweraho kandi omu mwazyo bagaruka bagyenda. Nahabwekyo eibare eryo ebyo nibyo ndikurimanyaho n'eibare rya Karegyeya Nyaruyanga. Nk'omu turikureeba abakushabiraho baaza nk'omu kikorwa kitari kyo tibakwenda nibaza omu muhanda ogu oguturimu ogw'ediini ogw'okushabira omu makanisa. Bari nk'abarikuterekyerera mbwenu abarikuronda za ruzaaro abarikuba nk'abarikuraguza nibyo ndikuba nindeeba nibakora. Hapana tihariho ebi ndikumanyaho kwonka ningira ngu kuruga kare rikaba riba niritahwamu nk'abakare aba I mean Abanyakare aba nimwo gakabaire gari nk'amaju gaabo nibataaha omwe kandi obundi hataahamu n'enyamaishwa nk'ebisegyesi nk'enyamurimi ebyabaire biba biri omwe nibirya emisiri nibwo bwabaire buri obutaaho bwabyo. Emyanya nk'egi abamwe nibakira kugira ngu ngu okwe hariyo emiriro y'abacwezi ekiro manya ki, imwe muragireebireho aho? Hariho obumwe obu orikureeba haayaka nk'omuriro. Kutari kugira ngu abantu abazayo nibo baagukora? Nooba nooreeba nigwaka nyekiro gugaruka gwaka gurenga basohorera n'abakuteera ebifiizi nk'abaine ente. Nibateekwa kuba barimu ahabw'okuba tinkabareebaga kwihaho obumwe bwa buri nyekiro obu washora oreebaho nk'ekiriro kyayaka kigaruka kibura. Mbwenu itwe titukuzayo ahabw'okuba ku turikureeba byaba nk'ebyo tikikutwetengyesa kuzayo kuza kubireeba. Nshaba eshaara yangye nyegwejegyera. Nimwebare kwija nabakiira. Mukama abahe omugisha. Amaziina gangye nibanyeta Flora Benituma, tukaija aha omu mwaka ogwa 2007 okwezi kwa kataano, tukashanga aho omwanya ogu guri gye, tukashanga mbwenu gwine obuhango bwagwo buri gye gwine amaizi kandi gwine n'ebyokurya. Twashanga ogu omwanya kandi ogu ogu murikugamba ogu ogu mwija kurambura ogu ogw'eibaare mbwenu riri eihamba abantu batakukira nangwa ku twizire itwe abantu baatugambira ngu bakaba nibatiinayo. Baagira ngu mbwenu shi imwe mukatiinuka muta tukaza aha twabura ebibanja kwonka tukatuheeta mutatuurwa ahabw'okuba hakaba hatuurayo abantu bakuriisize bakurugayo ngu n'embuzi ku waareeba ogyetsibikire aha kuguru engu eije egikwiheho. Mbwenu ababaire batuura ni nk'abo ngu abacwezi ohurira nibicuruza ohurira nibiisa nyekiro omu kasheeshe oronda abantu babura. Mbwenu ebyafaayo by'eibaare ery'omunda omwe n'ente twahizire tuzeegamayo hariyo ebishengye nka bitaano. Mbwenu aho ah'okutahiramu mbwenu mbwenu ni nka dayiningi reero ahandi kuriya abantu bazayo barambura abaana baza okwe n'ahaiguru aho ahaiguru ahaiguru aho ahaiguru hariho kabaare. Nako abaana bakabazaho bashutamaho ohurira nibeshongora buzima nibagira n'abaana b'amashomero nibaija baramburayo n'abantu ba buriijo nangwa hati kandi omu biro ebi haizire abantu ab'okushabirayo oba nibashaba ki titukabakyengire. Nibaija nangwa n'emotoka zaabo nungi bazemereza aha bahinduka bagyenda bazayo bashaba mbwenu omwanya gwona guri aho gwine obuhangwa bwagwo obwe bw'okurambura buri ibaare buri hantu. Noshanga haine oku Ruhanga yahangire. Iwe oragiireyo? Nyowe nkazayo kwonka nagarukira haihi natiinayo okuhaayo kwonka abandi abazayo bakira mbwenu kutugambira ngu hariyo ebishengye hariho nangwa n'abantu bakuru omu myaka eyahweire nangwa tibakiriho akazayo yaburirayo yagambira mugyenzi we ati omuhanda wagubona mbwenu nk'okwe hariyo omwirima hati omuhanda wagubona ati ngaha tokagubwine yagira ati yagira ati yagira ku hagirayo omwirima mbwenu ku yaheza Kandi baija baabonana baarugayo. Akaba yaahabirayo. Akaba yaahabirayo. Mbwenu ekirikumanyisa hariyo ebishengye bingi. Hariyo ebishengye n'ente nizeegamayo aho mbwenu ziza aho zituuza zigira obusingye. Kandi weena ahaiguru hariho otubaare haine nk'oku hahangirwe hoona hari aho. Kandi n'omwanya ogu orikubiika mbwenu gubiikire amaizi. Noshanga ensi etayoma munonga. Mbwenu okumanya amaizi gariyo ahabw'okuba garikuruga aha nanka nigashuuma nanka gatambira ebintu byona noshanga biri gye. Eibaare eryo ahabw'okuba mbwenu hariho abandi nyine abu twashangire abatugurize nabo bakarugaho kwonka baine ebi bamanyaho nabo ebirikukiraho kwonka ebirikukira obwingi nibyo ebyo. Ahabw'okuba bakaba bagira ngu rikaba riri ery'abantu abarikwija nyekiro abakuriisa abu batarikureeba bareeba emiriro kandi omu kasheeshe bagironda ebura baronda ahu baayosya habura. Iwe emiriro torikukira kugireeba shi? Hati? Hati tinkukira kugireeba. Kwonka okagireebaho? Nkagireebaho kareho nangwa naitwe tukiri abaana oku owaitu Rujumbura ei twarugire tukaba tuhurira ngu omuntu baamutwara manya kibasinzire bakaba bangana n'abasinzi. Bamutwara bamuta nk'ahantu busheesha asinduka ngu bamwegyesa ngu atareka kunywa amaarwa. Nk'ebyo. Bakabaire batagacwa. Bakaba batagacwa. Kwonka kandi hati abantu bo nibaganywa mbwenu nabo abacwezi niinyega ngu baine ahu baayeshirikire abantu ku baajumbirwe baashoma ebyo kandi baabirwamu eby'okuteekateeka kugira ngu. Omu kyaro ekitaine musinzi n'omwe ou baatwire shi? Omu kyaro ekitaine musinzi ou baatwire? Ab'omu tauni tinkubamanya, abu baatwire abasinzi tinkubamanya. Kwonka nyowe kandi ei naazairwe nangwa tata we wenka wenyine bakamutwara bamutwara bamwe bamuta nk'aha gomborora hati yarugayo weena nanogire yagizire kwonka yamanya ngu nibo bamutwara ahabw'okuba kare bakaba babarwa kyobuga nyekiro ohurira nyine abantu nibacuruza ohurira ki mbwenu kandi hati titwakihurira hati titwakihurira hati ebyo. Kwonka mbwenu hati kandi haizire abo ab'okushaba titurikumanya ebi barikushaba bo nibashaba ki, nibaza aho bazina bagira bati kwonka nituteekateeka tuti obundi nibabaasa kuba baine ebi barikushaba ebindi bitari bya baiburi nainga ki, twena tukishobeirwe mbwenu. Nibashaba buri rwakangahe? Ka nooshusha nibakira kugira eshaaha ei baabona yoona bakazayo nka hati nooza oreeba baazayo. Mbwenu kandi ebyo nibyo bihangireyo kwonka kandi abo bo kandi tibakiriyo. Ababaire nibaija nibacuruza aba tibakiriho abo. Hati abakushabire nibaruga omu myanya ya hare tibooma? Nibaruga omu myanya ya hare. Timukubamanya? Titukubamanya. Shana n'ababaire baijaho omu covid bo nihazayo kandi ab'omu bakyebuzabuza bakishoberwa ah'okushabira baza kushabirayo nabo. Kwonka kandi bo bakaba batari nk'abo abu turikureeba abarikwija. Mbwenu abarikwija nibaruga hare noshanga nibaruga nk'omu mabaare agandi noshusha. Ahabw'okuba hariho obundi obu orikushanga bagira ngu oku ibanda ei barikushabira ngu mugyende omu ibaare riti na riti. Ahabw'okuba nabo nakamwesiga nyine eri eryabo eryabo hariya eri eriteekirweho erya nguuto eryo naryo nibakira kuzaho. Bataho mbwenu kandi aho tureeba ngu ti b'ediini bataho obucupa oshanga hariho ebi baaba nibakoreraho baarira bagira ki, mbwenu oreeba ngu nibaijukiriza biriya ebya kare. Baarira obunyaatsi bashaba bareeta obucupa banyweraho batsigaho nk'esente, ohurira nk'abariisa nibagamba ngu biihaho esente, mbwenu nk'ebyo. Abariisa tibakuzitiina esente ezo? Tibakuzitiina abo bantu bo tibakazitiina. Mbwenu nibaija abantu b'amaani bajwaire gye kandi nooreeba ngu n'ab'ebitiinisa oreeba bayemerezaho emotoka zaabo z'amaani baazayo baaza kushaba. Mbwenu tiimanya kandi oba bakyorekirwe bata nk'ebyo. Amazina gaawe reero? Amaziina gangye nibanyeta Bashiru Kamwesiga, ndi omuzaarwa wa Karegyeya ahu eibaare eri ahu riri eri barikweta Nyaruyanga. Itwe omu bwire bw'enyima tukaba twijayo turi abaana bato, hati nooreeba naaba omushaija mukuru naaza omu myaka 45 kwonka obwire obwe tukaba tuba tukiri abaana bato tukiine emyaka nka 12, ogwo omwanya ogu orikureeba gurimu ebintu bingi munonga. Gukaba guri buri aho nyekiro tukurabaho tureeba etaara nizaaka tureeba emiriro tuguma tutaine nyenkyakare tukiijaho turikwenda kureeba ababaire nibahemba emiriro egyo tushanga omuriro hataine ahu guhembire kandi ahu ogu tubaire nitureeba ekiro. Ku twagyerizeho kubuuza baagira ngu abo n'abacwezi nibo baabaire nibahemba emiriro egyo. Kandi n'ekindi tukaba tushanga ngu abantu ababaire nibanywa amaarwa omu bwire obwe, abacwezi abo bakaba babatwara babateeka omu myanya babarinda gye omuntu atatungire ebizibu kugira ngu at least amaarwa ago akagakyendeeza araara ahu atashemereire kuba naraara atariire omu ka yeye. So mbwenu ogu mwanya ahu ahu twemereire noreeba ahaiguru aha ako n'akamoori Ruhanga akakora so egyo ni right y'okugira ngu omuntu weena owakubaasa kuba naaza omunda omwe nabaasa kuzamu ayemerere ahabw'okuba n'obu nakwemerera nka hatiiya noranzya nimbaasa kwemerera nti noreeba omwanya twatahamu tukwinama kwonka hati eibaare nitwemereramu. Sayidi egi ebi n'ebishengye hariyo ebishengye 12 kwonka ahabw'okugira ngu sayizi nituba turi bahango watoora oku omu k'okureeba eri eibaare ebyo byona n'ebishengye nootoora oku nootoora oku nootoora oku ebi n'ebishengye so kandi omu bwire obwa hati eri eibaare hariho abarikwijaho bakataho esente Bakiheza bakatekaho ekureeti za soda abantu abakwijaho bakatandika kuzitorotoora so tuteekateeka ngu abacwezi bakyagumizamu nibakozesa omwanya ogwe. Nindeeba So n'obunyaatsi ahansi. n'ahansi aho obunyaatsi bwariire, ente nimwo zikuriira, na hati ku orikuba ori aho ohurira ente nibacuruza nibateera ebifiizi, so omwanya ogu nituteekateeka ngu abacwezi bakyagukozesa. So ogu. Nindeebaho amabaare gakaba gariho omu bunyakare nainga gaizire gakurwa okwo ahaiguru gahatama? Amabaare aga gakaba gariho kwonka ahabw'okutenguka itwe ku twabaire tukiri abaana bato tukaba turabiraho tutungama tureetwa ahaiguru ahaiguru y'eibaare. Mbwenu aho ahaiguru y'eibaare hariho nk'engoma. Ku orikwenda nituza kuzaho nimuza kuhurira engoma oku oku turabe tugiteere nirugamba nk'engoma abantu baife boona aba sayidi yaife abakutuura omu kyaro kya Karegye aho nibahurira engoma egyo bamanya ngu buzima egi engoma n'ey'eibaare eri. So ebyo n'ebyafaayo eby'omwanya ogu ogwa Karegyeya ow'ekyaro eki barikweta Nyaruyanga. Nyaruyanga. Yes. Ahabw'enki bagwetsire Nyaruyanga? Ah, omu Nyaruyanga egyo eki batumire nibagyeta Nyaruyanga hakaba hariho bakaba niba omwanya ogwo gukaba gutakutuura gutakutuurwaho so bakaba nibatiina bakugira obwoba ngu egyo ni Nyaruyanga tekutuurwaho Bagwangire. bagwangire. So kwonka ku bagumire nibeetegyereza nihabaho okushaba nk'okw'ediini so ku bagumire na nabo nibeetegyereza munonga baatuura omuri ogwo mwanya Abantu boona hati nibatuuramu, kwonka n'omwanya gw'amaani, n'omwanya gw'ekyafaayo, n'omwanya gw'okwetaaga ngu abantu boona abakubaasa kuba nibeetaaga kwija kureeba omwanya ogu, kurambura, kureeba ebishengye ebyo, kureeba eibare oku Ruhanga yaarikozire, n'eibaare rirungi, mbwenu tutuura nitugira ngu Ruhanga eri eibaare akariteekaho ngu abandi bantu bakaagira eki baashoma aha eibaare eryo.